hari kayayaan rohang kelas DSD Negeri Papak Mangu Des desa Cibodas Kecamatan Pasir Jambu Kabupaten Bandung Matak Pika Luanganpangnak itu hatp eta rohang kelas tehmeh Mehanruh grup tapi ka kappaksa di jodang make awi dua Ler eta wangunan dirongan cemngkasalamatan siswa. giatan di lajar di SD papak Mangu Des desa Cibodas Kecamatan Pasir Jambu Kabupaten Bandung Tebom Sabihara Sab Bihari Deli sanajan kita etaasiswa Katut guru teh tewaleh di bank Bayangan Kukaowang lantaran Kaayahat teprohang kelas anu Meh Mehan Ruruk Meh 2 bulan Liila rohang kelas Anu Kewari dipakai piken siswa kelas genep Ruksak Parna Etasiswa katut guru konsentrasi nakaganggu nalika ngalakonan kagiatan dilajar di dicero kelas. Salah seorang siswa netelaken eta rohang kelas teh Geswila Ruksak Dina miharep Dinas Anugawonang segancnggoome eta suhunan rohang kelas sangkan dinassabatur-batur bisa dialajar Dinakayan Anu Tu Maninh turta aman rusak atau, rusak itu de, khawatir, khawatir khawatir kalau lagi belajar deg degang gimana takut robot tuh gimana kita menurut ibu ya kita tidaklah yang apalagi ini dengan kan masalah nyawa jadi ibu lagi belajar atau siapapun nggak konsen karena takutnya ini bangunan kan sambil apa lagi belajar takutnya roboh kan itu karena disangka gini waktu itu sempat ke bawah makanya dipakai apa ini bambu. Pihak sekolah OG ges laporan mengenai rusak neta wangunan ruang kelas ke dinas pendidikan Kabupaten Bandung. Tapi tepi kaki wari tak candi ungkulan wae. Pihak sekolah miharap Sakumna naruhan kelas bisa direnovasi. Pihak sekolah miharap Sakumna naruhan kelas bisa direnovasi. Sangkan kegiatan di bisa dipaju kalawan aman turta tumanina. Rezi Tia Prasaja. Bandung TV